Sa dinuman tiayan mo, biyag ko. Agtali na si bibiyag, dito'y barukong ko. Umagibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapo ta biyag na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asunata ni ayat. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarit na itinaindaklan abalikas nga. Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangin dayon iti puso, tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na, adang gayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Tinapalabas, agsangsangit ni Nanaditas anang ipadamag ni Nathaniel, anairaman ni Tata Berto nga asawa na, kadagiti daksang gasat, iti panagraranget dagiti balod. Gapu iti dayta, inkedeng ti baro, asa na matuloy ti panangyam ammo ni Mirasol kay ni Mr. Gonzalo nga amana. Naklaat ti balasang, idi ipudno ti kaayan-ayat na anabalod ti amana. Nagduwa-duwa ni Mirasol, ngem nasaktan, ta saan na akabaalan alipaten ti kaayan-ayat na. Nagpakada ni Mr. Gonzalo, nga danapateg nga aramiden na iti Cebu. Nagpanuray matlang ti panangipateg ni Mirasol ken ni Nathaniel. Simurot kan ni Elma anak ipamumpon, ket naimatangan na tila dingit dagiti agina. Ita papagayam, denggen yu tituloy ti makalawas sa pakasaritaan ara pauluan. Karbengan nga agragsak. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Saan kagayam nga mininom iti nasanger? Lukasta, buya anak latangaron. Iti gayam kumpanya ni Mr. Gervasio ti pagtrabawam. Kadamag ko, nababaka numat ti panagpasweldo na kada kayo. Ano sana na, sir? Kasta na kitag bibisin nga empleyado. Papa. Naimbag, ta napagturpos na kapay ni nanang mo. Amang ano nagpatingga kala kuma, akarpintero. Siya kung tinangyag itipulutan niyo, Papa. Pasensya kayon. Saan na kayo ang madanggayan ni Nathaniel? Agtugaw ka. Kasarita kayo naimbag. Kat sana kung ngagbalbali ka o Mirasol. Tsak magustuhan ni Nathaniel parakin ka. Papa! Amo ka sana ka maikari kini Mirasol. Nanumuak lang ami idilig ka na kayo, sir. Among gaya masan ka may kari? Apay ngay nayat mo pa lang. Liniklikam kumada ito'y apanagamamuta. Sige. Sa anak ng bayagan, Mr. Gonzalo. Nathaniel. Saan mo ngay gawin? Kat manipo dita. Saan ka na makipagkitakin ko na? Lipate mo na ito'y
lalaki. Anya ti pagsangitam. Di mo sayangan tiluam itikas jaya lalaki, Mirasol. Napabainan ni Nathaniel iti panangiparupayo asaan amay kariganyak, Papa. Ay ayat agunay ni Nathaniel. Katsyak ti ad na nasakitan. May sa kinamag na itangay bagbagam. Nagado ti agararim kan ka. Dajay kit din alalaki tinagtatakunam. Tinapatag kanyak. Noan niya ti marikriknak. Lading iti kasalungasingan kayo, Papa. Sana ka makisina ka ni Nathaniel. Anya ti kunam. Salungasingan na gapu iti dayjay alalaki. Adaan ako na iti husto anakam, Papa. Isobaybay anda kon nga agdesisyon na bukbukod ko. Naliday ka asimbang part Nathaniel. Kunak mano naggapu ka iti balay iti kaayan-ayat mo. Una nang ngim sana ka nagpayag. Ti nagibasit ti amana ti kinatawag ni Mr. Gonzalo. Mr. Gonzalo? Diyak mabapalawa. Nakurapay klang. Nakarkaron tuman nga tan. Intun mamuan na amay sa akriminal day di tatang. Saan a kriminal ti amam? Napabasol iti krimen at di namot inaramid. Kahit, anya nga ro ti pangadang mo ita. Nuan niya ti pangadang ni Mirasol. Awan mabaling ko. Damot kit din ni Elma, pangibaw ingam iti imatang mo no kas pangarigan. Nanang, agsarita kaming tupay ang saya at kani Mirasol. Nasurukan a 20 atawan. Pimusay pa yan ti asawa ka. Saan anadusa ti pudno a kriminal. Nakagasgas at launay. No saan aga po iti day iti Berto. Anya kumati nagbalin ng tibyak day di a tao. Nanaditas! Ada kayo? Ay, mabiit lang, Elma. Nasa paman nga imalati ni Elma. Saan nga tayo simrag iti opisina na? Doa pa mo siyan ti pinarti ni tatang nana. No sa dinuladitan ti pagititlugan da ngamin. Iso pinayag na dito iti daduma a karneda. Ay, agyaman naglao na iti pan na kairanod ko, Da kayo tulatan ti mangluto. Pinartilaan ni tatang dagijay imbis dagiti agtatakaw ti mairanod. Idi pa larabi ngay uray ko ti panangawag mo kanyak, Nathaniel. Naragsa ka kita inawagan nak. Ingkadang mo ngagkita ta itigid ti baybay. Gapoy ti pan nakipagkitang panyag. Napanagdakak ngay ayadan nak. Saan ko mapagduha-duhan? Saan ani papati makalapad iti ayan-ayat na? Sinupiat mo ni Papam, gapo kanyak. Nagpagpakasyakan ko na, nga itad na ti wayawayak amang pili, iti makaypay, iti pagragsakak. Kaduhanak amang ilaban, iti ayan-ayat na. Agyaman aklaw na Mirasol. Sapay lang kuma. Tamaawat tumot lang ni Papam, ti patempatagta.
Suldan ni Mirasol. Impagarup na nga ta, adyak maduktala na nakipagkita kini Nathaniel. Gapoy tinay dya lalaki, kabahilan nanti agsukir kanya. Papa, masampatan kayo mo't gaya man. Kurak no, damitin nga na panan niyo. Apagwit lang, di pa nagsarita mi kini Mr. Agwal. Nakamakam ko pa lang ti dadating ni Toby. Katimbaga na kanya, nakita na kayo gini Nathaniel, itiigid ti baybay. Katinyawag na kanya. Nagpakpakaasi kada kayo nga ikandak ko man iti waya-waya, Papa. Naimimbag gumabay no ni Toby tinagtungpalam. Kaya't dak nga isagmak, Papa. Nakurapay nga agpaiso ni Nathaniel, ngam nakaadal. Ngam manulayang ti sweldo na. Di mo lalayangan ni Toby. Kanakan ni Mr. Agwal. Makipagtagikwa karagiti amin na negosyo day jay nga amigo. Ulitag ka di pa ilang tagpakpakaasi kada kayo, Papa. Kaya't mo amalunag dirig na babaan karagiti luan. Wala, sumrikagit din iti kwarto. Agyaman naklaunay, Papa. Sana kon nga rakupen. Maparkay din iti kwarto. Ay kanyo kumatigon daw ay ni Nathaniel amay karingayat. Na, uray lang natitidan ti kulyok. Iti luan ni Mirasol. Nuapay ket anadaras amalunag tiriknak. Sana naruam ti anak ko amang supring kanyak. Ang kapulang iti day jaya Nathaniel, maaramid nakit din. Nagkita kayo gayam kini Mirasol, anak. Kasanon, numaamuan ti ama na kitdangran na ti kaayan ayat mo gapukin ka. Sapay kumantasan ng ramidin day tahanan. Nasingpit ka no ti ama na. Adot matultulungan na. Ngem, hindi ka mo. Ada ka no pa'y napabasol apay matay at tinulungan na amakarwal iti pagbalodan. Ngam saan na akayat amay sa anak ko rapa, ti pagtungpalan ti anak na. Di mo amo na niya ti aramiden ti ama na. Uray ka kasarita na kana. Nakasaka na kasumawak yung kwa. Anak ko, kumusta ti kumpanya pagtrabahuam? Nusan da kami lang ipangag. Ang mga na umakarakli sa bali a pagtrabahuan. Para iti kaayan-ayat mo. No kayat mo apaburan ti ama na ti relasyon niyo. Mawatak ti kayo asawa na na. Panunod ka ng bagay. Narigat tagdardarasodos. Agdengan iti rabi, ngam siriring apelang. Negosyo lang ti pagsaritaan ta. Nukursunada ni Toby ti balasang ko. Ni Mirasol ti kasarita na. Hangim, saan kumaray ta ti mang dadali ti panaggayam da? Sige. Bye. Pabusuyak ni Mirasol ngagtultuloy a makirelasyon kini Nathaniel. Gamasapol a makasarita ka na imbag day jaya lalaki. Agpamarangag. Ngam no ada makita
agapuna tapno liklikan na jay alalaki. Isunton ti gundaway ko ang mamagsina kadakwada. Kat nasayahat na yung pangagmatlaang ni papam ti panagpakpakaasim. Madlaw ko ka nadaras lang akasarita ni papang mo. No may panggap iti pagimbangan dagiti empleyado, awan problema ka ni Papa. Ada kayat ko sa ludsudan, may panggap iti ama ni Nathaniel. Ni papang mo, iso ti umay dito ayan ta. Elma, kumusta ti trabaho? Ay, nasayat mo't sir. Sige Mirasol, ituloy ko ter aramidak. Agkita kayo kadikin ni Nathaniel, Mirasol. Kaya't ko kumaama kasarita. Bareng umawag inton madamdama, Papa. Ibagak to akayat yu akasarita. Girl, I need you. I need your love. Nang nangag ko lang ti may papan iti day di Tata Berto. Ninana di tas sad adama kasungbat kadagiti saludsud mo, Mirasol. Neng, ano sa nyo ti ipasangag ka na kayo, Juan? Awan anyaman na, Nana Ditas. Nana, ada ka no damagan ni Mirasol may panggap iti day di Tata Berto. Kat ada kayo ti makasungbat. Ay, nasingpat day di Berto. Manakigayam. Responsable nga asawa. Napabasol lang iti may sa krimen. Sapay kumatasaan ko ana sa tirik nayo, Nana. Awan ti pagdanagam. Tila ang naladingit. No kaano arumar ko man iti pagbaludan. Isumot ti panakataynan. Talaga ka diyasan ka nga gininom iti nasanger, Nathaniel. Ang mga numabalin na apagustuhan. Uray ti da ito lang nga gundaway. Talaga asan ako miniinom ay tinasangar, sir. Ngam sumimsimak. Kababayin ka na kayo. Dahil ti kahit ko. Amuna ti makikadwa. Langam tinasingpet, Nathaniel. Adala may sa problema kan ka. Sige. Tumagay ka nga ron. Mawatak ti kayo asawan, sir. Nakurapayak. Naimbag ta na ikarigatan ni nanang tinang paadal kanyak. Nasapagaya man na tayo ti amam. Apay adi nakiasawa man yan, tinam. No, pinili na kuma. Apay nginuray nakbalang nga sumangpet. Naturog ako malatan. Kapanpanaw lang ni Toby, Papa. Anya? Talagang sagit di ngay pay-payso na ti agaram kan ka. Papa, itaman pa yun na bartak kayo asim mangpat. Nagkita kayo kadi ka ni Mr. Ragwal? No kadwa ko man ni Mr. Ragwal. Saan na ka kumana pa siya ni Toby?
Amumot gayam ni Nathaniel ti makikadwa. Kaya ti asawan, Papa. Panagkunak, agkinawatan kami kin ni Nathaniel. Amo namat gayam ti makikadwa. Kasta ka di, Papa. Mapan kayong harudan maturog. Oh, sige. Salbag day day Nathaniel. Sakit din din na Bartek. Ang papanan na mapalab ugak tumatlang ti loko. Tapno ada na dagsen na rason mapagsinak idaken ni Mirasol. Ha? Oray gaano man, jak maklon arajay at tao ti pagtungpalan ti anak ko. Sakit ulo ka. Nudyak lang pang panunutan ti trabaho ka. Sana pala pumapumawan. Awan asukar, itinimplak akapem, tapno mausawan ka anak. Ay na, mas daawak man, no apay anabartek ka asimang pati di rabi ay. Pinaguswak lang ni Mr. Gonzalo Idirabi. Tapno di na panunutan. Ajak amo di makikadwa. Basit lang tinainom kong kastansa talaga no saan anarwam. Saan ka mababalaw anak ko? Adanadlaw ko nanang. Kaslangad da kahit na aduktalan kanyak. Diyan muna. Nasapa api mo sa itiamak. Ngam ni Mirasol, amunan ti si bubukol apakasaritaan no kasano anabalod ti amam. Imbay dito'y balay. Ni, awan na ibaga na kanya kita imawag. Diyak man amo, no apay asaan ang nagpakadakan ka. Ni Elma ti kadwana. Wow! Nagpipintasan na kiti sabong di tilamisaan mo. Nagapo ka no ka ni Toby, dayta. Kung natin janitor, ni Toby ka no mismo tinangi plaster ka nagita asamo. Nakastrict dito opisina yo? Awan nga mintisan ang makamam mo kini Mr. Ragwal dito'y opisina tayo. Kaputa, uncle ni Toby. Adagaya man karibal ni Nathaniel. Ag dinamag ti kinabak ng dayja Mr. Ragwal Elma, ni Nathaniel ti kayat ko pagsaritaan ta. Nabartek asimang pet edirabiin ni Papa. Kadwa na kano ni Nathaniel. Sanot nga giniinom iti nasangar ni Nathaniel Siguro, nakbain lang nga ta ni Nathaniel anang paay ken ni Papa. Kasangsangpet ko lang. Narabyan na kasi mangpat. Taduting kamakam ko at trabaho. Ken kinasarita na kita ti boss ko. Ta nakadanon king kuan na ti plano kangag-apply ti sa bali a kumpanya. Di mo ka di kayat nagtrabaho iti kumpanya ni Papa. Kasaritag. Kababain. Anya ka babain? Mga nuawan ti posisyon dita apakaibagayak. Ha? Anya na jay. Babit lang may rasol. Kasrada disgrasya. Saan kayo lang aminan na nagananad? Naimbag, tawad din nakabigbig ka na kayo. O sige, kasarita kayo naimbag ginton bigat. Oh, pwisit. Oh, hanggang sana bale. Naduktalak mo't lang ang tilimlimad ni Nathaniel. Saan nga tanga mo na ito'y ni Mirasol? Oh, Papa, apay nga pungpungtot kayo.
Sino ka di Jay? Ni Nardo Rayjay. Dandanida ka no nakadisgrasya iti bakit. Papa, aday bagak ka na kayo. Anya nga tanwalaan nyo ni Nathaniel nga empleyado iti kumpanya tayo. Mirasol, jak kayat timadaan iti empleyado nga anak ti kriminal. Girl, I need you. I need your love. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na dinggen ti tuloy ti makalawas apakasaritaan ang napaulwan. Karbengan nga agragsak. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Insurat ni Delphine Dumayas. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. In my heart. I need your love each moment of my life. The memory shared Ti kadakkelan a game preserve ken wildlife sanctuary diti Pilipinas ket masarakan iti Kalawit Island probinsya ti Palawan reso ti kalawaan a paset ti daga kadagiti amin a probinsya. Amuyo kadi a 4.54 billion years gayamen ti planeta adaga. Nagusar dagiti siyentista ti radiometric analysis tapnon maamuan dati 20 lubong ket segon ti Washington Post 4.54 billion years ti nakuntar dagiti researchers. Amuyo kadi at ti carbohydrates no ma-ingest mo ket paturugan na ka, di mo kadi napaliiw ano kasta makaturog dagiti kabalay mo. Dagiti maawagan a comfort foods ket karaman dagiti carbohydrates. Taad daramen na nga amino acid at tryptophan. Isu ang makaturog kalpasan iti panangan wenno taraken ti kinnan kunada pay nga iyang angaw. Baktya, naramid baripod di kayo ti lano ti en kayo ti sandal ken na forma nga da takong na slope sada pinintaan kadagiti flower design. Nasa amtim palay mo sugat dito'y pusok, Rosano. Laura, Hindi ka ano man. Saan to ang maap ti sa amin ti panaglabas ti panawan? Kagurgura ka! ako ay karagbaso lang. Pakawanin na ko ma. Umdas ko man ti makikita maapan nakadusdusak. Suka, iti puso. Nasudi, nadarisay, ken naimnas ni Ayat, nga agubog iti puso. Ngem apay nga adda dagiti naulpit amang gulib, iti napudno nga Ayat. Numasugat ti puso, ket salukubanan ti libno. Agrosing tupay nga ta, tinasudi nga Ayat. Sugat iti puso, nasaan agubwayan ti kura. Sa balipaya drama, ngayon kami patangatang apang liwliwa kada kayo. Nobela kan insurat para iti radyo ni Delphine Dumayas. Iti direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions.
Isagot kada kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio, Philippines. Sugat, iti puso. Tinapalabas, imbaga ni Mrs. Salva kada Rosano kad Bernadette, tindanon ken kuana ni Derek, may papan kada Brian ken Bridget. Nadlaw ni Rosano akalmado tirik na ni Bernadette. Ingkadeng na, nga isonton ti makisarita iti anak na. Kabigatan na ni Maurin tinadano ni Brian. Kat naamuan na ang nagkuyog dagiti agama ang nagpasyar. Naragsak ni Bernadette, kabayatan ti kaadda na iti viewdeck, amang tantanawag iti taaw. Inyawag mat ni Mrs. Salva, amalimton no sumurot kadakwada. Kabayatan na agpadamat, amasagaan da Laura ken Alipio, ken ni Brian. Saan mat anamingga ni Attorney Flores, kat adda na panunot na ang aramidan. Itagagayam at tuyan tituloy ti nobela anapaulwan. Sugat ti puso. Itay pailaang anak kasangpat kami kanitatang. Nasipngatan ngam awan pay ni Brian. Inawagak ni Eman iti ginatang ko idi a cellphone na. Kat saan kanwanap na panijay ni Brian? Sa di nga rudan tinagturungan ti anak ko. Ay! Ni Brian, dandani na naidong partilugan na iti adig iti beranda. Anya ti mapaspasamak ka ni Brian. Diyos ko, tajayan. Nagasat na di adirek. Saan kami ang nagkita? Sakit din ti karkaritan na. Agawok tupay amin ang nubya na. Brian, anya ka di ti mapaspasamak kan ka. Makapung tutak launa iti daigay adirek. Nakasaysaya ti panagpakadam itay bigat. Urayan da ka sumangpat. Saan da ka nauray? Nasapak anapan iti balay da Bernadette, mami. Ngam saan ko anadanon? Saan ko amaawatan? Apay akapungtot mo ni Derek? Impulong ka nun ni Derek ni Mrs. Salva nga inagaw ko ni Bridget Anubia na. Anya? Agkita kami lang, makita na. Apay ngagpupungtot ka, Brian. Anya tinapasama kaya? Sige, mami. Sumunod ka ko niti kwarto. Sandak pa ilang kasarsarita. Laura, anya ti mapaspasama ni Brian? Impulong ka nun ni Derek ka ni Mrs. Salva nga inagaw ni Brian tinobya na. Bridget sa tinaganday dya babae. Kitnaman da ita ni Bernadette? Anya ka no ti kunati kaya nayat na? Saan na istorya tatang? Ti pakadanagak. Kasla dadakas apanggap ni Brian iti dayjay at Derek. Itay pila nga wawagak ni Brian. Lumapesan na kasungsungbatan. Apay nga ta. Hindi ka di Brian tiyaw awagam, anak? Wan daddy, ngam saan na kasungsungbatan? Ang mga nugmurguramatan. Anya ka di timbaga na, itay sinalangan mo. May papanitim pulong ni Derek kanilulam, may papamot ka nakwada ka ni Bridget. Nasayat mo ti panakisarita na kanyak, daddy. Awan ka no ti kinapod no ti pamabasol ni Derek kankwana. Kat inaklon na, ana si dagdag iti kolehiyala iti pagadalan kankwana, daddy. Gwapo nga ni Brian. Ala, muna tagkita kayo matintong Lunes. Isunto na, di pa nagsarita tayo. Maturo kakit din, iha.
Rosano, itaman pa nga ginom ka itinasangar. Pangalak lang ititurog ko, mama. Kunaknog kon konsumisyon ka kadagiti aramidin ni Maureen. Kayat mo nga ibartikan. Nakapagsarita ka din da Bernadette ken Brian. Di lang pa nagsarita da iti cellphone itay bigat. Saan da pa yan nagkita? Ta narabyan tayo matasimang pat. Bayan tayo kumaida nga ganyan ayat nga agsarita. Ngam no pagsangitan na ni Bernadette. Siya ti mabagin na dayo kadakwata. Siyakot ni makamoy ti dati apanag, mama. Siyak ti makisarita ka ni Brian. Nabaawan ang tigatas mo, Lura. Di mo pa inigo. Anyaya ti pampanunutem. Itay pa yan nakasingising ti init, tatang. Saan pa'y arimor ni Brian iti kwarto na? Ang mga numat maturog pa lang. Kadwa ko mga rod amapan makimisa. Kaya't kumata na makasarita. Amangan no niya ti mapanunot ng aramidan. Ang mga nagtulag damat kini Bernadette na makimisa. Nga tatang, adan sa saan da nagkinaawatan? Akit no saan mo na mauray. Inikantulatan makimisa. Siyakton ti makisarita kini Brian. Ipangagnakmat nga ta. Kaya't ko siya ka mismo ti makisarita, tatang. Kaya't ko amaamuan, noan niya ti kinapudno iti ipapabasol ni Derek kankwana. Karuruar ko dito'y simbaan. Nalagip ka nga awagan, ta nag-text ngamin ni Madel Kanyak. Nangyaruar ka kanumanan iti sa nga gasot a pisos. Ang mga numayram-rama na kitida ito'y aramidam. Diyak kaya tiriribok. O sige, agsarita ta na sayat inton Lunes. Agawid akon. Diyak pa'y nakasarita ni Brian. Bye. Ni Rosano. Anya nga tamat ibaga na kanyak. Hello? Laura, ang mumat nga tan kirim sa problema karagiti agayan na yan. No may panggap itimpulong ni Mrs. Salva nga indanon ni Derek kada kayo. Saan ko pa'y nakasarita na imbag ti anak ko? Diyak kaya ta mapadasan ni Bernadette kag sangit. Gapo ka ni Brian. Mabutan ka kadi, tibukod mo nga niniwan. No daman basol ko. Nagbabawi akon. Ken saan arumbay nga da sa baling agikaro. Nasaysayat no agkita ta. Tapno makapagsarita ta na imbag. Rosano, bayan ta kuman adagiti agayan ayat timang risot iti da ito'y a problema. Ay, altawan. Gimsan pa arimor ni Brian iti kwarto na. Itaman pa yan apa o ti panagpupok na. Talagang sakit yan nadagsan ti problema ti apukok. Angam jakmet kayat asingaan ti panaturog na. Kat ni Bernadette, apay nga tanga awan pa'y. Inalpasan ti misa. Uno, adda pa'y lang na pananda.
Saan ka di nga iti kumasimbahan tinangawisam kanyak, Brian? Saan kiti nga may nagpa-share dito iigit ti baybay? Nataltali na ay tiriknak no dito igit ti baybay ti pagsaritaan ta. Nagbidot kay ti dayta. Inton malumlangan ang makimisa ta. Bernadette. Adda kayat kong ipudnukin ka. Nagasat ni Derek. Ta saan ko anak kita idikalman. Brian, anya ko matiaramidam. Makapung tutak iti inaramid ni Derek. Apay ang nagipulong pailang ni Lula Luna. Nagwaya ko maedikalman. Apang salangad na kanyak. Kunak man no sana problema kan kadayta. Nasayat mo ti panagsarita ta idikalman na. No saan apod no ti papabaso ni Derek kan ka. Awan ti rumba nga pagpungtutam. Agtalagak kan ka. Agyaman ak launay. Saan ka kumaamang parnoy itiriribok? Kaguran nakalakit din ni Lola. Nasingad da ni Congressman Alolo ni Derek. Agyaman na. Pinatgam tiyawis ko, Lora. Amom ka di alikliklikak ti panagkita ta. Diyak ngamin malapdan amalagip ko dagiti nagpasulam kanyak. Lora. Ngamga po ka ni Brian. Kadagiti anak ta. Ulitak manan. Bayan ta kuma makapagsarita dagiti anak ta. Maawatan ako, ma. Diyak kaya't na masaktan ti anak ko. Gapo iti sakit na. Kasaritak to ti anak ko. Nunas kan alipatan na laangan ni Bernadette. Aramidan na. Amangan no ni Bernadette pa iti pakaigapuan ti... Sana rin tati kayat ko asawan. Sakbay ang maduktalan ni Maureen nga anak ko ni Brian. Awan baso lagi ti anak ta. Sana rin ba nga may ramraman da? Sige, mga tapay. Saan ta makapagbayag makapagsarita, Rosano? Ang mga nuada makakita ka data. Kan ibagakan ka. Diyakon kaya't maulit da ito'y. Tita Lora, da kayo matgayam. Agtugaw kayo. Agawid ako man itay nataljapan kayo ka ni Brian. Diyak nakaasidag adagos kada kayo. Tanagkita kami ka ni Norman. Ni Norman? Ti akin kuko iti call center? Kan akin kuko ang sampay ti pabrika. Agam-amo kayo? Gagangay nga agam-amo kami. Gaputa negosyante kami. Amo yung matngarod ni Lola. Kan dagiti dadakkel ko. Ay, uwan gayam. Ni Brian? Impakada na itay amapan iti restroom, tita. Kumusta kayo nga rudan? Maragsa ka na. Tanagkuyog kayo gayam ka ni Brian ang nagpasyar. Awan ti problema iti ayan-ayat ni Tita Lora. Agyamanag. Taimpangag na kasaan nan asalangadan pa ni Derek. Nagbutang nervyosak. Tamang no sumurumanan ti sakit ko. Naragsak kayo mananas ang pataktatang. Adda ka din napintas adamag. Naari nga nak ngamin iti kinalawag ti rupa masimang Petlora. Unak no napan ka nakimisa lang. Ay, itay nalpas ti misa. Inawagak ni Norman. Tada in text ni Madel may panggap kan kuana. Kan nagkita kami man ni Jemol. Amo yun o asino pa'y tinakitak?
Ni Kadi Rosano, ano dagi jay payan ag katugangan na mauren kan Mrs. Salva. Da Brian kan Bernadette, tatang. No kasta, natuloy damat lang nga nagkuyaw. Ay na, nauray kumot lang ni Brian na rimar iti kwarto na. Ang saan kami nakapagsarita unay, tanagdardaras apimanaw. Ni Bernadette samat ti kinasarita na iti silpon na. Awanan ti problema kadagiti agayan ayat, tatang. Impangag ni Brian ni Bernadette, asaan nan asalangadan ni Derek. Ay, kat nasaya at angarod no kasta. Iso nalag antirik nagtatang. Saan nga mo ni tatang nga nagkita kami pa'y ka ni Rosana? Uray tadimteng kamutay na. Ay, akawid ako. Ay, napayag pa'y kitin na jak nasarungkaran jay balay. At adamutan nga jay turod ti pagnanagda. Napadam ngamin, Rosano. Saan na ka na nauray ni Maureen? Isapin manawan. Saan ako maama pa ni di opisina nga minawagan nak nyardi. Sa aday mawag a kliyente. Kapilitan hinuray kon. Ket ni Bernadette. Impakada na itay ang makipagkita kini Brian. Masaya at no makapagsarita na adwa. Maawatan tayo ko man ni Bernadette, mama. Kasapulan na ni Brian. Talagang ay ayatan na ni Brian. Palubusan tayo idamang resort iti problema na. Nagsaruno tayo lagay magimtang daddy. Nakimisa kami pa ilang amin kini Brian sakbay ngayon tulod na. Okay, kumusta kayo nga Roda? Naimbag tayong pangag na ti panagpakpakasik daddy. Amang ano niya ti mapasamak na no sa langadan na ni Derek. Di saan nga Roda nanas ka nakasarita ni Brian? No kaya tiyo kasarita, mabaling tumatlat da daddy. Nakita na kami tupay ni Tita Laura. Anya? Nagsarsarita kami pa dad. Berting! Ni Maureen siguro day jayan. Ang kalukta na dagos tiruangan. Mga nabugkawan na ka. Adan ni mami daddy. Mang Berting! Siya kunti mapan mangilukat itiruangan. Ay, am kumalasta na ni Berting timang lukat itiruangan, Bernadette. Imbag ta dimteng ni Maureen. Ang mga nunangag ko man ni Mama ani Laura ti pagsarsaritaan mi. Kita lang agpaiso ti anak Rosano. Nakaragragsak ang nagsabat ni Bernadette kini Maureen. Nalailo nga ti anak ko, Mama. Kailiw na ti pamatag ni Maureen. Ngam napaidamat. Umasidegan ti anak ko. Sumarsaruno ni Maureen. Uray taadda tayo matan. Adan ni mami. Mangrabita yun. Daddy, umayak to iji kwarto yukin ni mami. Ituloy min to ti agsarita. Uray taas si Digmat Timol. Ipagpagnaklangan. Inusar ni Norman tilugan ko. Tada pa iti talyer ti kotse na. Pinapintaan na kano. Bumalasiw ako ni ti kalsada. Hoy! No kaya't mo nagpakamatay? Saan ka mangiramraman? Isip ka? Ano kalatmat nga insarak na ti kotse na. Naimpag ta nakapagsanodak pa. Mangiramraman ka, babae ka! Sino kaya? Si
Sika! Anya ti mapasama kiti panagkita da Laura ken Maureen. Gagayam di uliwan na denggan ti tuloy ti nobela na paulwan. Sugat ti puso. Nobela ken isursurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti mat direksyon Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot mat kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ti kalawaan na syudad diti Pilipinas ket iti Davao City, ti area na ket 2,211 square meters, mamintalo nga daras iti kalawan na ti National Capital Region, iti Metro Manila, ti met Cebu City, iti oldest city, ti Negros Occidental ti kaduan iti syudad kadagiti amin na probinsya, Bacolod, Cadiz, Escalante, Himamalyan, Cabancalan, La Carlota, Sagay, San Carlos, Silang, Sipalag, Talisay, ken Victorias. Ti Filipino bowler nga ni Rafael Paeng de Pomoceno ket isu ti kaunaan nga bowler ang nga elevated na iraman ti International Hall of Fame ti St. Louis, Missouri, ti Amerika. Pinadayawan med ti Kongreso ti Pagilian ket ninagananda nga greatest Filipino athlete of all time. Oh my God! Kay Dan. Makasim! Di na pagaramitan ni Tito Gas! Tulungan na! Awanan gaway mo. Maaramid ko itang di kaya-gayat ko. Saan pa'y apanawin? Agbalin ka nga anak ko. Ikarik iti sa kaanan ti tanam ni nanang mo. Aywanan kan padakalit ka anatingkar. Iti laksid ti may talimang agura. Naitalimang agura. Nutigura ken sakit tinakam, ket may talimang iti puso ken panunot iti panaglabas ti panawen. Matagibi ti pungtot ken gagem, ket agdisuor ti panagibalas. Naitalimang agura. Sa balipay apakasaritaan, araadaw ken naibasar iti gagangay itan ataray ti biyag ti tao. Nobela ken insurat para iti radyo ni Nestor Marcos. Naitalimang agura. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Naitalimang agura. Tinapalabas, insagana da ang helo na kita muda makatulong kanakwada apang depensa iti purukda. Akayat adada elen da dun Placido, babaen ti pan nakadimulis dagiti babalayda. Nakapungtot ni Burog, iti makita na dagiti barikada. Imbilin na kadagiti kakadwana, ngayt katenda dagiti nakabalandra. Iti mansyon, matektekan meten ni Don Placido amang uray ti awag ni Burog. Ket ita, adtoy ti tuloy ti nobela na paulwan. Naitalimang agura.
Palto abanggis. Apay ngawan metlang nawag ni Burog. Anya nga tanti mapaspasama kay santeg na siya. Ni Burog. Kay bagbagak kison ti umawawag. Hello, Burog. Kumusta kayong dida? Senyor, ado ti nakabangan iti daramuangan ti Porok. Asang-sanga ti kayo. Kan ado pa iti nakasalansan asina ako adarat kada daga nakasera. Pato abanggis. Nukasta sanda akayat nga da sa bali ang makastrek dita. Ay, wan, senyor. Ikaten yu amin ngin serata iti dalan. Tapno nawayan to ti demolition team iti operasyon da. Ay, wan, senyor. Aray ko. Ano na pasamak kang kaburog? Hello! Hello, apaya di ka matan sumumbad. Burog! Kasino ayati kasasaom takasla di nakamatsungsungbatan? Ni Burog nga ro, deng-deng ga mapugbog kawak. Tamadama nga istorya iti sitwasyon ni Burog dagiti katalunan tayo. Iti pagamuan ta na, nya tinapasamak king kwan at adimot sumumbatan. Ang mga nadamat tanda ka sana pagtengna. Awagak ni Harold, kadamwag, nuan niya tinapasamak. Bro! Bro! Saan ka mata, bro? Aray ko. Tipis-pis ko. Nagsakit. Nalasok sa matan. Sam, gamlalim pa yung galang. Gapo iti pa nakapalsiit mo. Nagapuan nga tati salbag. Anang palsiit kanya. Paltug akon. Nakalimang brog. Ti salbag. Sige. Ituloy yung ikatandag iti nakabangan iti kalsada. Daras nyo. Wan brog. Sige brog. Apay nga adumatan ti agkudaap ka na kayo. Palsiitan na tayo nagiti. Ang tagilugar mo. Aglingad kayo. Lingad! Saan nga amurag iti kalaban tiyan araminin da. Tadi da kami makita kadagiti naglingadan mi. Ken aduda pa nga imuli ti kayo amang palpalsiit kadagiti kalaban. Iso ang nga to ken babat ti paggapuan dagiti maipalsiit abato. Nga iso ti pakaulawan dagiti umay mang dadaal kadagiti barikada mi. Sardunan na kami apalsitan. Ludi yung kaya't apaputuan na kayo. Ti sal at aburog. Naglastog tadapaltog na. Napan pa'y nagtakter iti nakasalansan at darat kadadagang imbarikada mi. Nagpalsiit man ang dagiti kakadwak. Palpalsiit ako ito man ay! Urila aganit kidagiti kalaban. Ibang kayo! Nag-warning shot ni Burog. Salbag ka. Saan na si Katya dapaltog na. Napuntak ti takyag na. Kat naibatan na ti paltog na. Timpuakan iti ayan dagiti nakasako ang nakasalansan na darat. Nalaos ti buteng nan anapan naglingad iti punti dakila kayo. Ano maglangan na yung kalaban ng yaw? Wan, ngem saan tayo magpakampante? Sigurado ngagsublidan tumanen. Kat amangan madadunton ti bilang da. Agrinam tayo nga raw. Sa palang agrinam tayo nga raw. Rumbang lang. No kasapulan ngagpatnag ti panagbantay tayo iti pagsirkan ken pagroran. Aramidin tayo. Tapnawan makastrek akabusor iti unag ti purok. Nang ilaw. Nadagyaman kami ginga. Nadagyaman kami. Inkawis yu kanyak ti bilag ken turay amang idaulo kada kayo. Ket namnaman yu nga aramidek amin nakabalak. Tapno maannong ko timpabakla yu kanyak a responsibilidad.
Patwa pangkit. Abay ka pinarusukan dak, senyor. Damagang bailang. Makita yung adapay sugat tita kayag ko. Day tati pagpungtutak unay. Tapaya na paltukan ka, edin to tabuning lang ti armas na giti manalon. Adda ka din na ilaw kadakwada sa balya kabusor? Awan, senyor. Siguro, adamat na nakagatang kadakwada iti paltog. Nga iso ti inusarda anang paltog kanya. Palto abanggis, saan na mabalin? At damanin adatang tangkenda no amudan ti agusari ti paltog. Tatay, kaya mumi din no saan may mapapanaw na giti maya pasurot ni Don Placido. Puno apimano dan ang ilo. Nga mamuka di da sumardeng. Aging ga di da may kat dagiti barikada tayo. Desidido na giti kakadwa tayo alumaban, tata. Wen, tayo di pa ikat nabayagan agumay gayub-gab tipong totdakin ni Don Placido. Ngam ko namat dagiti babae asan da matakayat tinadara adang-adang numabalin. Gaputa ado ti ubing nga may raman, tatang. Ngam, awan mo itong tindalan tinapintas asarsarita kada Don Placido. Anya nga ta, numapantay manan kini Apo Mayor. Uray kat kadwa tayo met, tinakatugaw manan ang mayor tayo. Napantayo man ni din, tatang. Pinaayaban na pa ni Don Placido iti opisina na. Ngam kaskas di nga awan na sayata nagbanagan ti saritaan. Wen, nga misuitan di may sa tumultulong kada tayo. Isun di mangkit kita. Nuan yan di pagdurdur asan ti lablaban tayo apan nakagraryo ti dagada Don Placido. Naiso ti mapanunot yung pagsayaatan. Sige, ibagatay itong harod karag iti panglakayan ti purok. Tamapan tayo manan iti opisina ni Mayor. Wen, kat pambarantay tupayen amang damag kenkwana. Nuan yan ti pagdurdur asan tinaypila iti uskado. May papan iti panakadimulis dagiti kabalbalayan iti Santa Ignacia. Mabait lang, tatang. Agun unit ti cellphone ko. Sino nga tati umawawagin ka? Ti Mayor tayo, tatang. Iso ti umawawag. Sungbatang nga rodaragos. Baring no ada napinta sa damag nga idano na. Diyos ko, tarabahin nyo kuma, dagiti pumurok iti Santa Ignacia. Di yu kat ipalubos, nga ada may sakripisyo abiyag, iti panang salaknibda, kadagiti balpalayda. Adun atawan, tinaglabas, Diyos ko. Kas kading awan pa'y tinasaya at abinanag tinabayagan nga ilablaban da Miguel. Diyos ko, tulungan da kami ako. Agulimag kayo kakadwa. Ulimag! Tada na patigunay nga baga kada tayo ng ilo. May papan, itinyawag itay kinkwana ni Mayor. Napinta sa damag kakadwa. Sigurado ang maragsakan kayo iti bagak. Inyawag ni Mayor ngaddan imparwar ti korte at ti RO. Pakasaknan ti pan nakadimulis na iti kabalbalayan. Kaya't nasa wen. Saan da pa'y amabalin ngay patungpal di demolisyon? Saan lang nga na ita tinapinta sa damag?
At dapat na pimpintas adamag nga ibaganto kano ti mayor. Intol mapan kami karag iti panglakayan, iji opisina na. Placido! Placido! Oh, anya ti baga magripin na takas taon ay daras mo ngay masinaga. Imawag ni attorney. Anya ti baga na? Adda ka no impaolog ti korte at temporary restraining order pakasiknan ti tarigagay tayo. Apan nakadimolis dagiti babbalay dagiti katalunan tayo. Pato abang gir! Ay! Ang barsak mo matan ti cellphone mo! Gapo tama ka pong tutak unay iti impada magwagripina. Awan ti mabalin tayo ha ni. Sana mabalin na may tandan di pa nakadimulis na giyabab balay. Di pa katawaan daman ang tiliklikon tayo. Gapoy ti dayta sinalbag at ti RO ngayon paulog ti korte. Pato pang guys. Medyo nakaangas tayo ni tinalukay. Gapoy ti RO ngayon paulog ti korte. Ore agawid kayo pailangin di kimigaw. Wanang may sakmat karigi ti panglakayon ti purok. Amapan makisarita kini Mayor Barok. Ada akmat na nakadwa na tatang. Isang oras saan kayo nga umay. Padamagan kay tulatan niya ti baga ni Mayor ang napimpinta sa damag. Akayat na ngay danon kada tayo. Wala. No isuti ko nam. Agawid aklat ang aruda ni Jackie Migaw. Huwag tatang. Tama nga numadanagan unay itan niya apong. Sumagmamanong aminan nga aldaw ti kaadda tayo dito eh. Bunog! Bunog! Apay, senyor. Anya ti bagayo. Tanakarupangat kayo ngay masedag kanya. Gaputa makapung tutak unay. Ingkerwar tilugan at dapapananta. Mapantay ye hideout. Ay, anya ti gagara yung mananijay, Mayor. Agdignay kan! Ijay lugan ti pangibaga. Galaw! Ay, uwan, senyor. Mama, napananda pa pakan burog. Agdardaras da matapimano. Diyak mo, tadi damat imbaga tinapananday ha. Ngam kalpasan anay bagak nga addan impaulog ti korte. Pakasagnan ti panakadimolis dagiti babbalay ti katalunan tayo. Rimor damatan ken ni burog. Amang ano danalimod apang panggapan nga aramidan ni Papa? Diyak mo, ngam no adaman. Palutputek to apaman asumangpet da ken ni burog. Wan mama, tama nga no maisarsarak manan ni Papa. Kat maulit manan ti pan nakabalod na. Saan nga tamatan iha? Tamabutang nga tamatan ni Papa mamabalod. Mabiit lang, umaya ko. Ada ako nanang. Ha? Miguel, ni Angelo nga anak mo, ayan na. Apay adi mo kadwa. Nagbati pa lang ni San Simon nanang. Usko, apay adi mo inkuyog. Amumat anagulo iti purok dagiti kadwayo aman nalaw. Saan kaya madanagan nanang? Ta saan pa lang nga matuloy ti panakadimulis dagiti kabalbalayan ni Santa Ignacia? Nagkuna. Ni Mayor tayo, nanang. Inawagan na ni Angelo kat deta timbagana. Nagsaya atan, no agpaiso adi matuloy ti demolisyaw.
Kun ada kanupay na pimpinta sa damag nga idanon to ni Mayor kada kami aman nalon. Isu adi si mangpet nga angilo. Takuyugan nando dagiti kadwami apang lakayan amapan kini Mayor. Himayak na kayat ko na kayon ti mangipatong bal. Iti pan nakadimulis dagiti balbala iti purok Santa Ignacia. Gaputasanan ngagtuloy ti demolition dam. Amang ipatong pal iti nabayagan na tartari kagayan mi. Gapo iti nepaulog ti korte at ti aro. Iswada kayon di mangipatungpal, nga uray no na barikadaan di burok. Agpamarang kayon to at tulisan. Anya ti kunam? Agalanganan ka amang gatang iti dagami, gapo iti naipaulog ti korte at temporary restraining order. Sinvergüenza! Masurunak man! Sino di kinasarita yo iti cellphone? Ti business tay ko na bayar iti daga tayo iha. Anya timbaga na? Agalanganan ka nun amang gatang iti daga tayo. Gapo iti impaulog ti korte at TRO. Anya? Masurunak ko na iti dayjay nga imbaga na iha. Isu nga inidepkon ti cellphone ko. Sinasayat yung kumalat na anak kisarita. Tabarang saan mo't lang agbabawi ang manggatang iti daga tayo. Tsaka kung natagpulan tinagbusor ita imbaga na tikas jay ha. Bayan tayon no agbabawi ang manggatang iti daga tayo. Anya timbaga ni Mayority pabano iti opisina na ang ilaw. Baga na. Kasi ti kunanay di mawag nga dapay na pimpinta sa damag ngam di sana pan nakatuloy ti pan nakadimolis dagiti balbalayo. Anya na jay ang ilaw. Imbaga ni Mayor, nga dan na iparukat a desisyon, may papan iti lablaban nyo apan nakagraryo ti daga ni Don Placido. Anya, ang paiso ka rin na tayo. Yung sumagmamanupay lang kada kayo tinapagasatan. Damadama ti pan nakay proseso ti daduma. Mama? Apay iha, aday bagam? Isumot lang nga natangkan man ang dagiti katalunan tayo. Tatagkaya man naturad ati makdarapan nakapangulo na asukat day dila kay Matsyas. Anya? Asino iha? Amam mo tayo ka di? Wan mama, amam mo tayo unay. Asino iha? Ni Angelo. Ti anak day di Amira mama. Anya? Isu ti Magder apan nakapangulo man ang dagiti katalunan tayo iha? Wan mama. Simbergwensa! Nas ka na maamuan day to'y adagos ni papang mo. Saan amabalin nga adamanen mangilaban iti kalintegan dagiti katalunan tayo? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na denggam ti tuloy tinubela na pauluan. Naitalimay ang gura. Nobela kaniti parang isurat ni Nestor Marcos. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot ka na kayo, the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Lake Lanao, isu ti second largest lake ken mapapati a kaunigan maibilang nga major tropical lakes iti Southeastern Asia taeng dagiti endemic cyprinids a masarakan laeng iti Lake Lanao.
Kadling wenno panaglambing ket padarasen na iti iimbag ti sugat. Kadling haging ken anyaman na positive contact iti ayaten ket i-release na iti oxytocin. Ti oxytocin ket makatulong mangkes iti sakit, papardasan na ti sasaya at ti sakit ken papigsaan na ti immune system.